No tervist, head inimesed! Järjekordselt oleme siin eetris, üks nädal jäi vahele. Sinu süü? Minu süü, jah. Et tunnistan ausalt, pool on sinu süü ka. Jah, et sa üle neti ei tahtnud teha, aga ega mina ka ei tahtnud ausalt öeldes, et me oleme siuksed vanakooli mehed mõlemad sinuga. Ja ühesõnaga olin reisil, eks võibolla natuke räägime ka sellest, et mida ma siis nägin seal kaugel maal, kus ma käisin. Aga head vaatajad ja head kuulajad ja head kaasamõtlejad ja võibolla ka pealt kuulajad ja pealt vaatajad, et põhimõtteliselt alustaks sellise teemaga, et ma saatsin sulle ka ühe panga sellise nimekirja ja see on kõikidel pankadel enam vähem identne, ma olen nendel kokku puutunud, et milliste riikidega põhimõtteliselt Eesti pangad ei taha teha arveldusalast koostööd, et kui sul tuleb nagu laekumisi sisse, vaata räägitakse ju sellest, et põhimõtteliselt eksporti tuleb edendada ja eksport Euroopa Liidu tingimustes on ju see, et me mitte Saksamaale või Lätti või niimoodi ei vii, vaid ikkagi nagu see, et Euroopa Liidust välja, vaata me sinuga ka siin ikka rääkisime seda, et juba see oleks Euroopa Liidu huvides, et ikkagi mitte siin oma vahel majandada, vaid ikkagi väljapool sisse tuua. Noh, täna sobiks ka oma vahel majandamine. Noh, see oleks Eesti seisukohalt muidugi ja ütleme Euroopa Liidu terviks seisukohalt ka, et seegi on kokku kuivamas, aga ütleme ikkagi oluline oleks see, et meie süsteemi ju raha sisse tuleks. Ja see tuleb sisse ettevõtlusega ja ega teda kartulikotiga ei tooda, et tuuakse ikkagi põhimõtteliselt ju panga ülekannetega, sest vaata, kui keegi hakkas kartulikotiga tooma, vaat see oleks kahtlane nagu. See oleks mida vist on juhtunud äkki? No ilmselt küll. Vähemasti finansinspektsiooni hinnangul. Ja ilmselt küll ja vaata, kui ma käisin nagu ütleme siin kaugel maal, et ma ületasin nagu Türgi ja Kreeka piiri ka, et nad oma vahel nagu väga hästi läbi ei saa, et siin nad kohe ka kontrollis, et palju sularaha kaasas oli. No natuke oli, aga mitte üle piirmäära, eks ole. Mul pole küll ette tulnud sellist. Ja ikka vaadati nagu niimoodi, et väga kahtlane. Ei, minul isegi ühel tuttaval oli niimoodi, et no tegelikult isegi Euroopa Liidu piire, sise piire ei tohi ületada, et Eesti-Läti vahel, et minust 10 000 euri või mis see piir on, et tema läks ja põhimõtteliselt Riia lähedal peeti kinni tolli poolt ja võeti ära ja üle aasta aega siis oli tegevust, et kätte saada. No ta läks kauba reisile ja noh ei deklareerinud seda, et tal üle 10 000 on ja võeti ära. Aga noh ütleme niimoodi, et tegelikult jah, suurtes ärides tegelikult ju ei ole ja ega riik ja Euroopa Liit ja finansinspektsioon ei taha ju nagu seda, et oleks nagu mingi sularaha arveldamine, et oleski normaalne, et näiteks kui sul tuleb sisse sealt Araabia maadest või tuleb sul Venemaaga või, aga ütleme tuleb sealt Albaaniast ja tuleb Türgist, millest me siin rääkisime, tuleb raha sisse, et noh, oleks ju tore, kui me nendesse riikidesse ekspordime oma asju, mitte ainult ei impordi, vaid ekspordime ka, raha tuleks sisse, saaksime rikkamaks, riik saaks maksusid. Aga vaata kõikidel pankadel, võibolla ma mõnele väiksele pangade enn riiga nagu, on keelatud näiteks Albaaniast raha vastu võtta. No et füüsiliselt nagu toimib, et sa põhimõtteliselt saad, aga kui sul hakkab väga palju tulema seal, siis põhimõtteliselt pannakse kinni, et mul ühel ettevõttel pandi kinni, et sisuliselt Türgi, ei vabandust, Araab ühendemiraatidest tuli ja panga hinnangul liiga palju tuli ja blokiti ära füüsiliselt, et rohkem on tulla ei saa. No nii, Türgist ei või tulla, räägitakse, et noh, vaata, tore sihtkoht ja pole jääda midagi Türgile, see on NATO liige veel. No samamoodi Albaania ka NATO liige, Montenegro ei või, mis Montenegrol viga on, et on seal mingid rahapesi. No ma saan aru, Serbial oli vanasti Milosevic, et noh, pommitati, et nüüd ei ole, nüüd on rahu tema põrmul on surnud. Serbias ka, Serbias ei tohi toimetada nagu alates 1. septembrist 2023, et kui sealt sulle raha sisse tuleb, see on väga halb. Nii, mul on Serbia kodus mõõde Serbia katel. Väga hästi toimib. Serbia kodus on Serbia. Serbias toodetud keskütte katel. Serbia kodus on Serbia katel. Serbias toodetud keskütte katel. Et selles mõttes, et vaata, kui ma täna seda ostma tahaksin Serbiast, et siis ma oleks pool pätt nagu niimoodi. No sa ei tea veel seda kindlalt, aga... Aga no ma kahtlustan nagu seda, et seda hakata salva pilguga vaatama. Nüüd meil Tartu Ojula nüüstus üks juhatuse liige on, kes on ikka Gruusias käinud, siis ütleme seal puhkamas. Kurtis mul üks päev seda, et vanasti toimusid Gruusias ülekanded väga hästi. Vaata nüüd Gruusial muidugi ju see Euroopa Liidu kandidaat asi ka tõmmati maha, aga Gruusial on nagu sirged selga. Ja mis see pankadesse peaks puutuma, et siin paar kuud tagasi oli tal ülekande teenustasud, isegi kui ta tahtis sinna 5 eurot ülekande, siis ülekande teenustasu on 20 eurot. Nüüd on, pakku palju nüüd on ülekande teenustasu Gruusiasse? 40... 100.
100 eurot. No see on vabandust nagu eile ma käisin ühe ma toon paralleelse näite vahele, et eile käisin ühe operaatori käest võtmas kodu interneti, õigemini tööalaselt oli vaja ja ma võtsin eraisikule sellepärast, et see sajane kiirus maksis eraisikule kuus, ma võin natuke mõne sendiga eksida, ütleme 30 eurot ettevõttele täpselt sama asi, pakku siis sina nüüd palju. Ma ei julge see no, võt, no peaaegu 100 eurot. Nii et täpselt sama asi, sama seade, sama teenus, kõik on sama. Nii et eraisik versus juriidiline isik, aga jah, füüsiline isik. Aga juriidiline isikul on suuremad riskid, ütleme niimoodi. Suurem, rohkem raha on vast. No okei. Okay. Ja rääkides operaatoritest, siis vaata, kuidas seda rahaga välja viiakse Eestist. Aga hästi, ma ei sekku, sinu näiteid jätkuvad. Palun. Ja vaata, meil ühistus töötavad ka ühistu siin elamuehitusega seotud ettevõttes. Kruusiinid. Ja vanast oli lihtne neile, ütlen, palgarahagi üle kanda niimoodi, aga noh, nüüd ma ei tea, kuidas nad viivad, et nüüd nad on siin meie makseasutusse teinud osad ja osad on ledu, ütleme, mingis makseasutuses on kontod, et saab sinna kanda. Gruusiasse on väga raske raha kanda, et aga kuigi töölised käivad, teevad tööd siin, eks ole, palka peaksid justku saama, aga nii ei ole. Nii et Araabia ühendemiraadid ja mis seal kõik nagu on, et välis sellised ebaloogilised asjad ja isegi riigina, eraldi riigina, tead, kus on välja toodud. Muidu nagu riikliku tasandil ei tunnustata nagu Hersooni oblastit, Donetski rahvavabariik, Luganskit, Šaporožjet. Aga need on kõik eraldi riikidena välja toodud, et Ukrainaga võid äri ajada. Et korruptsioon... Ehk, et ühel poolt me siis justkui ei tunnista seda Ukraina terviklikust. Ja ühel poolt ei tunnista, et tunnistame nii nagu nad rahvaäletusel tegid. Nii, nii nagu Venema näeb. Nii, ja vaata nüüd ongi küsimus, et aga Ukrainaga võib nagu äri ajada, et sealt võib raha tulla ja raha võib saata, aga samas räägitakse, et kõrge korruptsioon ja siin on need korruptsiooniskandaalid nagu välja toonud, aga Albaania, no ma ei tea, mina olen ostnud seal 2-5 eurost viigi puud kunagi, küll sula raha eest ja üle piiri toonud ja ma tunnistan ausalt, ma piirivalve eest nagu tõmbasin sinna pinsaku peale, nagu, sest muidu oleks võibolla nagu taime toomine ära blokeeritud. Et ma ei tea, et nad vaata õiguskaitsel organid kui nüüd vaatavad, et võibolla alustavad menetluse nagu sellepärast, aga need taimed on ju minu meeles sul enam ei kasva. Üks läks välja, üks kasvab. Külm võttis ära. Ühel võttis külm ära. Sa nüüd ei saa aru, mida ma üritasin teha siin kaitsest. No jah, aga näed, ma näed nii. No olgu. No võt, aga ütleme, ma küsin nüüd selle peale niimoodi, et kui me ei saa nagu tegelikult väljapoole Euroopa Liitu müüa kaupa. No Ameerika Ühendriike jah. Ei ole seal nimekirjas, aga vaata Ameerika Ühendriigid ei arvelda mitte eurodega, vaid arveldab dollaritega. Ja mul on ka kogemusi läbi meie hoiulaenuühistu Ameerika koostöö projekti, kus on siis Virginia hoiulaenuühistute liit, kes on aidanud meil seda sama arveldussüsteemi käima panna ja Leedu Keskpangaga natuke investeerinud. Neil oli omal ajal väga suured probleemid, et osta mõned selle arveldusfirma aktsiad, no selleks, et finansseerida nagu siis seda arendustööd, dollarites, et see oli ikka noh, rahvakeeles öeldes jõle jebimine, et seda asja nagu teha saaks. Nii et ega dollareid me ka vastu ei võta, Ameerika Ühendriikidega meie peamise partneriga ka nagu ei tohi sisuliselt kaubelda, et see on nagu kahtlane. Et see on nagu Eesti NSV ajal minu arust, et läbi Moskva käis nagu kaubandus, väliskaubandus. Moskva pidi kinnitama ja üldse, noh, kui ta juba kinnitas, siis ikkagi rublikutes arveldasid sa Moskvaga ja sealt võeti midagi vahelt nagu ja siis midagi pudistati sulle ka nagu siit, kui nagu hästi läks. Aga sulle ei tundu nagu seda, et kõik see meie majanduspoliitika tingimustes, no muidugi suunan sind oma küsimusega, aga vaidle mulle vastu, kui see nii ei ole, et aga minu arust tegeletakse nii pangatasandil, aga panka ma ei pea ära ettevõtteks neid pankasid, mis siin Eestis on, et siin ma tõmbaksin võrdusmärgi päris, et riiklikul tasandil tegeletakse tegelikult Eesti majanduse saboteerimisega. Et tehaksegi tingimused, et ettevõtjad ei saaks rahasid liigutada, ei saaks käivet tekitada, kasumid tekitada, ei oleks majandustegevus mõtet teha ja sellega saboteerib riik ka ju ennast nagu selles mõttes, et maksusid ei tule. Aga mis eesmärk võiks siis olla kaugem, et miks riik sellist endale kahjulikku tegevust peaks viljelema? No eesmärk oleks nagu see, et põhimõtteliselt asjad kotti lasta, pankrotti lasta ja siis tulevad uued investorid, ostavad võileiva hinna eest ära ja kohalikud sinovnikud saavad võibolla natuke vanemustasu ka. Tead, selline väike paranoia on peast läbi käinud ühel inimesel, mitte minul, aga praeguses kontekstis võibolla täitsa sobib näitena tuua. Et kui Eesti regionaalpoliitika on seni olnud nende poliitiliste nagu jõudude poolt üpris kehva, ehk et Eesti äärealad jooksevad ju tühjaks, seal ka majandust ei toimu, ehk et nüüd Eestis on mõned mehed, kes jõuavad päris palju osta Eesti
maid ja metsi üles on ju endale mm. et see võib-olla on natukene huvigruppidega nüüd, ma ei taha kellelegi liiga teha, aga seotud oma vahel, et kui mõned mehed, kes kujundavad Eestis pisut poliitikat, on selle poliitikat kujundanud selliselt, et võib-olla äärealadel siis seda elu väga ei toimu ja sealt nüüd ostetakse ka seda maad hulgim kokku ja noh, ühel hetkel see Eesti ongi kellegi riik või mingisuguste inimeste mingisuguse suurema väiksema gruppi noh, enamus allumuses territoriaalselt, ma mõtlen ehk et samamoodi elu suretatakse välja saadakse odavalt maa kätte ja pärast siis ja hõlmes ongi riigi mitte, ma ei tea on ju käinud läbi, et ega eraomandiku sellist varsti polegi ju tarvis, ei autot ega maja. No. Jah, ei kui mu ema 10 aastat tagasi umbes niimoodi rääkis niimoodi, et oh, tulevad majavalitsused tagasi ja, hmm. ja natsionaliseeritakse, no siis ma nagu ma teoreetiliselt olin taga nõus, aga ma praktiliselt nagu mõtlesin, et no, kuidas nad seda tegema hakkavad nagu, eks ole, et no see on võimatu nagu, õigusriik ikkagi ja no kuigi ma ei ole õigusriigi printsiipi väga uskunud praktikas, ütleme siin Eesti puhul, aga ikkagi teatud kokkulepete või teatud seadusepügalate toimimisse ühiskondlikus elus ma olen ikka uskunud. Muidugi viimase 2 aasta jooksul see usk on järjest murenenud, kuni ma ütlen, et tänaseks on ta 0 või 0,1%. Mis selle muuta võiks siis, mis oleks see ajend? Aga ma näengi nagu seda, et tegelikult tahetakse natsionaliseerida. Ega see on bolshevistide riik, mis täna on. Me oleme siin rääkinud ka, et leninlik riigi printsiip. Mm-hmm. No, ise asja, kus me selle jutuga jõuame, aga esimene tarkus võib-olla algabki sellest, et tuleks tunnistada laiemate rahva hulkade poolt, no, kui laiemate kui meie sinuga siin kaks, eks ole. Et Eesti tegelikult on väga valel teel. Et siin Eestis no, et ei ole midagi rääkida niimoodi, et mõni ütleb, et noh, et mulle meeldib punane värv, teine ütleb, mulle meeldib sinine värv, üks ütleb, et noh, ma rohkem olen nagu pensionärid huvide peal väljas, teine ütleb, et ei, ma olen rohkem nagu siukene liberaal. Et need mõisted ei oma nagu tegelikult üldse ju tähtsust täna, et küsimus ei ole nagu selles, et kes tahab mingit keskklassi arendada ja kes tahab mingisugust ettevõtjaid arendada. Et arengust ei ole tänases riigis juttu, et küsimus ongi selles, et kes millise meetodiga, noh, tähendab, kes ma pean silma siis milline jõuk, milline Eestis võimul olev või võimule pürgiv jõuk tahab millise meetodiga Eesti rahva ära tappa, et üks ütlem pakub nööri, et pooge ennast kohe üles, teine tahab ütlem kukla lasu teha, kolmas tahab lihtsalt surnuks näljutada. Ja minu arust meil täna on poliitilisel maastikul sellega tegemist. Mõnus kombo kõigest. Jah. Nii et, no, kuidas sellel vastu hakata? Ma ei tea, head televaatajad, et mis te pakute nagu selles mõttes? No, me ei ole pakkunud, et me teeme siin Tartus keskerakonda. No, suures riigis ka, aga me konkreetselt oleme siin Tartu piirkonna liikmed, eks? Mina veel ei ole. Ei ole, sa ju, ametlikult sa veel ei ole. Vaatsin imekirjast, ei ole. Ei ole. Aga eks see, aga eks seegi näitab meie riigi bürokraatiat või mitte? Meie rahvabürokraatiat või ühesõnaga, et... Ei, ma olen ise kunagi erakonna teinud, siis mõtleksin, et noh, inimeste registrisse saamine on loetud tundide küsimus. See on ikka tahtmise. See on tahtmise küsimus. Jaa, see, siin ei ole bürokraatiga ja nii-öelda Tartu maakohtuga või mille kaudu see käib. Näiteks siin Lõuna-Eestis, jah, et ei ole seotud. No okei. Okay. Aga võib-olla üldse kõik see sinu eelnev on tõsi, ja, aga noh, teisipidi on ka tõsi see, et äkki on juba hilja. Et kui tähelepanelikult televaatajad märkavad, siis minu soeng on parem kui eelnevates saadetes. Käisin täna juuksuris nimelt. Ja, tubli. Jah, ja seal juuksur ütles, et üpris morn oli. Minul on välja kasvanud natukene siit. Ja ma võin minema, selle numbrit pärast jagada ka. Päris hästi lõikab. Juuksur Erki, nagu Tartus parim. Klassika, et seal ikkagi juuksur ütles ära, et koroonast alates siis pool klientuuris kindlasti on läinud ja teine pool, kes käis võibolla seni jättis natuke tippi ka, siis need enam tippi ei jäta, aga et lihtsalt on Eestist ära mindud ja noored eriti lähevad. Et võibolla ongi juba hilja kõige sellega, mida sa nüüd tõdesid, noh, ei taha väga pessimistlik olla, aga väga optimist, noh, on ka tõsi raske olla, et kui sina räägid nüüd sellest panganduse poolest, aga noh, võtame, jah, kui sa tood, et riik justku nagu koordineerib seda panganduse kiuslikust ettevõtluse suhtes, noh, ma ei oska öelda seda. Ei, vaata, ei, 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 päris on kahten, ma ütlen, ma olen ise ka juunud selles mõttes, ma olen väike pankur, et makseasutuse juht, eks ole, ja ojulaenuühistu juht, et kindlasti finantsinspektsioon ühtega asja ette ei kirjuta. Ei ole niimoodi, et hakkake siit peetima või tehke siukse teeskirjad. Muidu ma pean see vahel ütlema, et majandusaasta aruanne jäi minu ettevõttel esitamata õigeks ajaks. Ja tead, kes mulle kirja saatis? Nii. Mitte maksuamet, nii. Vaid mulle saatis kirja Swedbank. Ütles, et ta teeb mulle trahvi, kui ma õigeks ajaks nüüd ära ei esita.
Oot. Ja, ootame kohe, ma püüan leida, sa võid seni kaua aega täita. No, vaata, huvitavate lugudega Rumeeniast, aga ma kohe vaatan. Ei, me Rumeenia juurde võibolla jõuame, aga... Aga tõesti, nad kui vaata, ega pangad... Ehk et pangad, miks ma selle ütlesin, et pangad omavalitsevad? Sa ise ütlesid... Ei, nad omavalitsevad, aga vaata... Et finantsinspektsioon justkui ei nõua... Ei, jah, pangad omavalitsevad, aga milles seisneb riigi roll, head vaatajad? Riigi roll seisneb selles, et riik on sellised pangad, sellised, mis on riigist suuremad, meie riigist suuremad ja mis on tegelikult Euroopa Liidus suuremad, need globaalpangad. Nad on lubanud meie turule ja ega meie riigil ei olegi piisavaid käsi ega ka piisavad jõudu, et neid ohjeldada. Ja mina väidan nagu seda, et see ei ole olnud mitte meie riigi lollus või otsustajate lollus, kes omal ajal need otsused vastu on võtnud ja kes jätkuvalt ütleme neid pankusid poputavad siin ja soosivad ja ütleme rahvusliku pangandust ja hoiulaenu ühistud ja kõike seda kodanike ühistegevust maha suruvad, et see ei ole mitte nende ütleme, rumalus, vaid see on nende tahtlus. Ja miks seda siis ikka niimoodi, noh, see ju saeb need enda jalga tegelikult, et miks see pank peaks olema huvitatud sellest majanduse kottimises siin, elanikuna kottimises. Aga kelle jalga see saeb? No tema enda jalga natuke nagu mõelda, et see laenuturg nagu kuivab ju kokku sellega, et... No aga tal on tagatised olemas. No. Ta võtab rohkem tagatisi, kui see laen on. Ega ta mingid väikelaenust ei anna, et väikelaenude jaoks on SMS-laenukontorid. Ja ka need võtavad tegelikult ju tagatisi, mis tähendab seda, et ega kui sul äri metsa läheb või tegevus metsa läheb, olgu kas su enda süül või väliste tegurite tõttu, et noh, sul alvad seadused tulevad või lihtsalt jälle kliente enam, inimesed lähed Eestist ära, turug läheb väikseks, sulle tule sisse tulekut, ei jäheta tippi, nagu sa ütled, eks ole. Et siis pank lihtsalt külma kõhuga ütleb, ah, sa ei saa hakkama, no hea küll, et võtan su maja ära või auto või hoiuse, mis sul tagatiseks on ja sisuliselt noh, mine kus tahad ja tema realiseerib ära ja siis realiseerubki tegelikult see riskitsenaarium, nagu ma ütlen, et ega siis ei ole puudu nendest, kes järel turult kohtutäitud vahendusel ärid kokku ostavad või leiva hinna eest. Teine äriring juba. Juh. Pank saab oma selle laenuraha tagasi. Ja see on sivuliselt nagu ütleme siis pandimaja, eks? Ja, nagu pandimaja. Inimene viib edas sinna ja vaata, teine ostab ära. Ja vaata, siin kehtib see majanduse printsiip, et mis läheb üles, tuleb ka alla ja mis läheb alla, läheb uuesti üles. Et ega kui pank võtab oma selle miinimum minna eest, saab oma laenud kaetud. Sina jääd kahjumisse, pank ei jää kahjumisse, sina laenuvõtjana jääd. Ei, no pank ei kaota kunagi. Ja tema müüb selle noh, raha eest uuesti uuele omanikule ja see tuleb uuesti proovima sinu asemele. Võtta, oled näinud seda filmi ja lugenud seda raamatut, et Põrgupõhja uus vanapagan. Et Kavalant seal ka ju vanapaganat ikka peetis ja kottis ja algus oli omanik, siis tegi ta rentnikuks. No me oleme selle rentniku faasis juba siin rahvana, eks ole, riigina. Ja kui rentiga enam maksta ei jõudnud, noh, siis leidis uue rentnikud. See juba Kraavisjärval juba ootas, et kuule, et noh, kao eest ära, et ma kaevan su kraavi edasi ja maksan renti siis Kavalant sulle. Nii et noh, tegelikult head inimesed, me olemegi need lollid vanapaganad, et vanapagan ju Eesti rahvusmütoloogias ongi eestlase võrdkuju. No see tööka eestlase võrdkuju, aga Kavalants on meie valitsuse võrdkuju. Ehk et siis tõdeõigusest nagu Andres. Andresed oleme. Ilmselt küll, jah. Ja. Pearut on ka meie seas palju. Pearut on ka, jah. Nii et ega siukene... Huvitav, et need kirjanikud ikkagi juba nii ammu. Täna on, eks ole, infoühiskond, kõik lood on meedias, saame lugeda, mida inimesed teineteisele teevad, aga vaat, vanasti ju sellist asja ei olnud, et polnud ajalehtegi. No, on, ja ometi näed, osati juba sellised teoseid kirjutada ja... Järelikult siis juba tehti. Ei, no tehti kindlasti. Eest ilusat, aega, seda... ilusat aega pole olnud. Ei ole ja ei tule ka siis järelikult. No, võib niimoodi ettevõttavalt öelda. Vaata, kui sõda tuleb, sõjal on nagu puhastav mõju. See on küll inetu öelda mul nagu siin. Nagu ja ma olen ka seda sama meelt ei öelnud ka. Et ega... No nüüd läheme põllumajanduse peale ja unustame see sõja ära, et kui ma kasvuhoones rohin, kui enne jaanipäeva ikka umbrohu välja tõmbad, siis pärast jaanipäeva umbrohi peale ei kasva ja kasvavad kultuurtaimed, tomatid ilusti. Et kui tomatid hooldada jaanipäeva nii umbrohi välja tõmmata, teha väike puhastus, et siis põhimõtteliselt on hästi. Et see on nagu mõtteainet. Sa räägid nüüd nagu vanarahva tarkusest? Ma räägin vanarahva tarkusest. No, ja põllumehe kogemus, ma ei tõmba paraleele siin Eesti rahvaga kuidagi, ega niimoodi. Lihtsalt vaatajatele selgituseks. Jah, et kuidas see tomati kasvatus nagu käib. Õppige ära. Pige ära, saate ka tomatid kasvatada ja koopi müüa ja niimoodi. Aga tuleb välja sellega siis. On aga ma ütlen, et mis on, tuleb välja küll niimoodi hobikorras. Aga noh, ma ütleme niimoodi, et peret nagu sellega ära ei toidaks. Et ainult tomatites sa ju ei toitu, et kurki tahaks ka ja võibolla leiba vahel. Ja noh, see raha, mis sealt tuleb, et see ongi. Vaata, mina teen seda nagu selle pärast,
et mul on hea tunne, mitte isegi raha pärast, noh, raha mulle meeldib ka natuke saada sealt, mis ma seal saan. Aga ma teen selle tundega, et vaata, turist tuleb Tartusse ja tuleb siin oma tartlane ja ma korjan hommikuti need tomatid ära, viin müügile, siis mul on pärast jõle hea tunne, et ma kujutan juba ette, nagu näed, et inimesed ostavad ja söövad ja kiidavad ja kõht saab täis ja vähemalt ei pea need Maroko siuksid ja Hispaania siuksid puiseid ja plastmassi maitsega tomatid sööma, vaid saavad oma siukest Eesti head tomatid ja see toidab neid ja annab energiat ja võib-olla annab häid mõtteid nagu. Ja head mõtted teevad häid tegusid. Et saab see rahvas niipidi nagu paremaks. Aga vaata, ma ütlengi seda, et minu arust, sa vaidle vastu, aga minu arust Eesti rahva probleem ei ole mitte sit valitsus. Vaata, Poolal on täna sit valitsus. Just ma mõtlengi seda, et ma reisil käisin, et Poola on väga ilus riik. Poolal on tuleviku. Poolal on täna sit valitsus, aga Poolal ei ole sitte rahvast, Poolal on hea rahvas. Eesti probleem on see, et me rahvan oleme üle sit. Vaata, ma saan aru muidugi poliitikuna, ma kaotan siin ääli. Ma arvan, et osad... Ma arvan, et pigem sellise adekvaatse jutu ja hinnangu andmisega sa võiksid pigem võita. Ei, no kui televaate vaatab, et mina ei ole mingi sit, mina olen hea inimene. Absolutismiga ei tegele hetkel, aga ma arvan, et Eesti, mitte Poola... Rahva hulgas on ka neid. Ei, on, aga, on, aga me räägime rahvastu tervikust. Rahvas on suurem ja see on see enamus. Kes seal tooni annab. Äkki just jah, annab tooni ja pääseb võimule, aga meil Eestis meid on lihtsalt nii vähe. Sest me ei suudagi paremat valitsust valida, tänases koosseisus. Rahvas värib oma juhte, et see on ju ütelus. Ja küsimus ei olegi tegelikult selles võimalikus e-äälte võltsimises näiteks või milleski taolises, et isegi kui ei võltsita või kui võltsitakse, ütleme, noh, ikkagi, vaata, sama asi aastaga 1940, et öeldi, et Nõukogude liit okupeeris Eesti, no aga tegelikult ta ei okupeerinud ju, et Päts kirjutas 39. aastal alla baaside lepingule, nagu meie oleme NATO baasid siia kutsunud ja ka USA baasid, mitte ainult NATO baasid, USA baasid, seisulist me oleme täna, no NATO liige me oleme, et NATO okupatsiooni all me ei ole, aga USA liige me ei ole. Aga USA väed on siin konkreetselt sees, järgult me oleme USA okupeeritud. No võib öelda, et need on ikkagi erinevus, eks ole. Nõukogude väed tulid ikkagi jõuga peale. Ei tulnud. Baaside lepinguga. Baaside leping oli ikkagi peale surutud leping, et sellest peab, ma arvan, tõehuvides rääkima ju, eks? Ei saa nüüd luua narratiivi. Nii, aga vaata, ka võttis ju Eesti Vabariigi riigivolikogu 21. juulil, see aastapäev tuleb, 21. juulil vastu otsuse Eesti kuulutamisest Eesti NSV-eks ja tegi ka ettepaneku NSV liidule riik vastu võtta Nõukogude liidu liikmeks. Milline teostus, ma ei mäleta, kas see oli 5. augustil, ma võin nüüd selle kuupäeva keksida, aga augusti kuus delegatsioon sinna läks ja NSV liidu ülemnõukogu kinnitas Eesti Vabariigi või Eesti Nõukogude Sotsialistliku Vabariigi liikmelisuse NSV liidus ja noh, siis toimusid juba ülemnõukogu valimised, kas 41. aasta alguses, see on märtsikuus, meil ka märtsikuus tajuvad riigikogu valimised, et me oleme ka nagu selle sama tempoga, sama mustriga nagu, aga no see selleks, see on siuke juhuslik kokkulangevus võibolla, millega siis tegelikult Eesti rahvas ju valis endal ülemnõukogu, et Eesti rahvas tahtis seda, mina väidan, sellepärast võtta, kui keegi poleks valima läinud, siis oleks valimisosalus ju 0% on, siis ei saa ka võltsida. Ei, loomulikult võib öelda niimoodi, et omal ajal võltsiti. Ikka saab võltsida. Samamoodi nagu täna need e-hääletuse vastased, ma olen ka e-hääletuse vastane, aga mina, noh, ma ei saa öelda, et 100% võltsitakse, sest tõestust ei ole. Ja samamoodi, me tahame uskuda. Ajalootunnis mulle ka õpetati, et nõukogude valimisi võltsiti, aga kus on tõendid? Et kui me tahame täna tõendeid saada, siis me peame ka mineviku tegude kohta tõendeid otsima ja taotlema. Aga need tõendeid ei olnud. Ja argu vaata, et valest aru saa, mulle Nõukogude liit ei meeldi ja ma olen nagu Eesti Vabariigi patriootik, iseseisvuse poolde. Aga me peame ikka ausaks jääma, et kui me ei saa täna teha mingite tegevuste kohta neid väiteid, mida me tahaksime teha, võibolla südames usume niimoodi ja kõik, siis me ei saa ka teha seda nende suhtes, kes meile väga ei meeldi. Minevikus. Jaa, ei, noh, skepsis ei tähenda kindlasti, eks ole, patriotismi puudumist. Nii et vaata, fakt on see, et inimesed valimisjaoskondadesse läksid, nagu nad täna lähevad valima, kas võltsiti või võltsitud, poleks keegi läinud ja kui täna keegi ei läheks ja keegi ei osaleks, siis põhimõtteliselt ka ei oleks võimalik seda riiki pidada nii nagu peetakse. Ja vaata, mulle kunagi on meeldinud see, mis Laidoner ühel võidupüha kõnes ütles. Juga raamat on nagu 100 Eesti kõnet ja seal on see välja toodud, sealt võib järgi vaadata.
et meil tehakse see viga, et noh, siis oli vist Eesti Vabariik mingi 20 aastane midagi taolist, et noh, et Eesti Vabariik on ainult 20 aastat vana. No täna me ütleksime, et viga on see, kui me arvame, et Eesti Vabariik on ainult 105 või 106 või palju me siin oleme aastat vana. Et tegelikult Eesti iseseisev Eesti riik on mitu sada aastat vana, võibolla isegi tuhandeid aastaid vana. Sellepärast, et me peame ka Liivi ordut pidama oma Eesti riigiks. Ja kuidas Laidoner seda põhjendas? Laidoner põhjendas seda sellega, et ega vaata, kui Eesti mehed ei oleks osalenud sõjakäikudel Liivi ordu raames, kui nad ei oleks teinud tööd siin, kui nad ei oleks oma töö panustanud, sest vale on öelda seda, et kõik olid päris orjad. Kindlasti ei olnud. Et noh, nad olid samasugused orjad, nii nagu meie täna sinuga oleme, et maksuameti orjad ja loomulikult maksu tuleb maksta ja kaitseväe teenistus tuleb teha ja nii edasi. Lihtsalt jah, sinimust valget lippu ei olnud, aga nad osalesid selle Eesti rahvas koos sakslastega ja koos venelastega, kes siin elasid ja võibolla juudid ja rootslased, kes siin kõik olid, osalesid ikkagi Liivi ordu töös ja see oli nende oma riik. Nagu NSV ajal, Eesti NSV oli meie oma riik, sest kui eestlased ei oleks siin osalenud või venelased, kes siia Nõukogude Liidus saadeti. Aga tähtis on see, et kui meid kohalikud eestlased ei oleks osalenud, ei oleks Eesti NSV-ed pidada saanud. Ja kui täna need inimesed, kes siin elavad, ka meie sinuga, ei osaleks ja kõigi 10 sõraga vastu oleks, ei saaks seda Eesti Vabariiki tänasel kujul pidada. Ega ka Euroopa Liitu pidada. Ja minu arust on see fakt nagu. Me lihtsalt analüüsime, et see pikka ajaloo tund. Jah, nii et vaata niimoodi selle asjaga on, aga võibolla natukene mõne sõnaga nagu reisist. Jah, ole lahke, räägi meile. Vaata, ma siin, noh, Poola, eks ole. Minu arust Poola on õige riik. Sest vaata, kui sa lähed, isegi ta on õigem riik kui Šveits. Sest ma olen nagu vaadanud selle 10 aasta jooksul, mul muidu oli reisimise 10. juubel, 2014 ma siis esimest korda reisisin, üks aasta vist jäi vahele, nii et see kord oli 10. kord, kui ma sõitsin. Ja kui ma 2014 sõitma hakkasin, siis no, esimene linn, mis seal on Suvalki ja Elk ja mis nad kõik seal on, et sõitsin niimoodi viljapõldude, peamiselt siis maisipõldude vahet läbi ja ka ööbisin seal. Nii tore on ikka, mul on mälestused, et sai ikka selle Jeesus Kristuse risti ajal ööbitud viljapõldude vahel, nii siuke romantiline ühelt poolt ja teist poolt väga turvaline nagu. Mõni mõtleb, et noh, mis sa seal pimedas võõral maal, eks ole, aga nii tore oli. Aga nüüd Poola on ehitanud selle 10 aastaga kiirteed läbi terve riigi. On sõidetud. Et enne 2014 oli kiirtee peale Varssavit ainult, ütleme, kui sa sinna Hispaania ja Saksamaa poole läksid, nüüd on terves riigis. Nüüd sa kahjuks viljapõldude vahel, kui sa just alla ei pööra kuhugile, siis ei saa nendes pühakohtades ööbida ja sa ei juhtu nagu sinna. No ühelt poolt on see hea, teiselt poolt halb. No halb selles mõttes, et romantilisus on kadunud, aga muidugi riigis saad sa kiiresti läbi ja ma usun, et riigi majandusele teeb see ka nagu head. Ja ikkagi, noh, ma olen ka külades sõitnud, kui ma vaatan ja võrdlen nagu teiste Euroopa Liidu riikidega, siis ega Poola on kõige viimases pärapõrgus ka korda tehtud. Talud toimivad, nii nagu ühes laulus oli, et suure lai on maa, mis on mu kodu, see oli nagu Nõukogude Liidust. Ühed sõnad on seal, et pulbitseb elu igal rajal, et Poola kohta võib tegelikult täna öelda seda, et seal tõesti igal rajal pulbitseb elu, et ei ole siuksed kokku kukkunud talusid nagu siin meil ja mujal on. Tõesti toimivad talud, traktorid on hoovi peal, vili on maha külvatud, metsad on hea korrastatud, sildid. Tee viidad üle riigi on ühesugused, uued, teed on uued, linnad on ilusad, linnad on suured, külad on ilusad, külad on suured. Maanteed on ju veel valgustatud. Maanteed on valgustatud ja tasuta. Ma tahtsingi enne just küsida, et see on muutunud, ma ei ole kaks aastat käinud. Ja mis on veel muutunud? Et siis oli ka tasuta. Kiiruse piirangud, sisuliselt ei ole, võime öelda, 140 kilometrit tunnis, nagu eks ole. Nii, sellega see joostub muide see Euroopa Liidu nüüd kehtima hakkanud nõue, et kõik pead Zaporožetsiga sõitma. No sisuliselt enam, jah, autot ei ole mõtet sellist kiiret osta. Et sina müü ka maha oma kiiret autot. Ei, tuleb kiiret. Ja teie ka head televaatajad, et Zaporožets, vaat Zaporožia, see linn, kus need Zaporožets toodetakse, et see on Ukrainas praegu okupeerimata, et sealt Euroopa Liit hakkab osta. No seal natuke neid on need venelasi ka sees. No jah, aga tehas on veel ukrainlaste käes, et võetakse ukrainlast Euroopa Liitu, et saab sapakad osta. Vaat see ongi võibolla see Euroopa Liidu majandusplaan. Aga mis ma ütlen võrdlusena nüüd, pika jutu võibolla kokkuvõtteks, et
kui ma tulin tagasi Eestisse, siis oli kohe see vahe nagu ilusti nähtav, et mis 10 aastaga Eestis tehtud on. 0 kilomeetrit kiirteed Via Baltikal. No natukene võib-olla seal Tartu Tallinna vahel on tehtud, eks ole, neljarealist juurde. No, see Aga Via Baltikal... Aga nüüd enam ei tule. Nüüd ei tule, jah. Nüüd on rahadega kööga, et kõik on Ukrainasse Moldovus saadetud ära. Et ühe sõnaga, vaat... Eestil on see patt, et jah, et 10 aastaga midagi tehtud pole Via Baltikal, kiiruse piiranguid on pandud, et 90 kilometri tunni pealt on seal alla toodud, aga no muidugi Lätiga ei anna võrrelda, et seal on nagu toodud 50 kilometri tunni peale ja kiiruse kaamerad on siuksed, mis pilti ka ei tee, et siuksed salakaamerad, et Need on kodus nüüd, pandi iljuti juurde, kes ja, jah, kodus saad trahvikiitungi kätte, et siis vaatad palju see reis sul maksma läks, nagu eks ole. ja Leedu on eriti psühhopaatne. Et selle asemel, et teid laiendada, Leedu on investeerinud sellesse, et korralikud, päris korralikud laiad maanteed, et sealt pool ära võtta keskelt ja panna mingid pulgad nagu sinna. Ühesõnaga, et sa mööda sõita jumale eest ei saaks ja võibolla kui sa pimedast tuled, oled natuke väsinud pikast reisist, et no, auto natuke niimoodi ütleme, rool vääratab, et sõidad sinna pulga otsa. Ja... No siis sa juba peadki seisma jääma, see on selles mõttes ikkagi... Pigem olgu see pulku vastu tulev auto. Nii et vaata, ma ütlen sulle seda, on. Et Baltikumis on psühhopaadid võimul tegelikult, sest see on psühhopaadi tegu. Poolas on riigimehed, ükskõik olgu nad nimetab ennast liberaalideks, nagu see tänane valitsus on või siis eelmine valitsus oli konservatiivid, aga nad on mõlemad siiski riiki viinud edasi riigimeestena. Ma ei ütle seda, et ma poliitiliselt ühe või teise poolega seal nõus olema midagi, aga ma vaatan riiki kui tervikut, et seda on nagu riigimeestena juhitud. Aga Eestis, Lätis ja Leedus on psühhopaadid. See tuleb ju välja nendest ringteedest, meeletult ringteid. Kui sa lähed Euroopa Liidust välja, ma arvan, et see on nagu mingisugune siukene Euroopa Liidu kokkulepe. Et Poolas muidugi jah, neid ringteid nii palju ei ole. Midagi seal siiski on, et ju siis mingisugune ristiämblik nagu nõuab, eks ole. No kiirteede peale ei ole. Rumeenias on tehtud siuke Rumeenia stiilis kiirteed, et noh, nagu mina teeksin. Kui oleks väga vaja teha, et käiakse peale, muidu öeldakse, muidu laseme su maha, nagu, et peab olema tehtud. On siuksed ovaalsed, et, noh, et, sa, et ring tee just on, aga saad mõnusalt läbi sõita, et ta nagu liiklust ei piira. Aga näiteks Euroopa Liidu välistel riikidel, nagu seal Serbia, Albaania, on kohe näha, et kiirteid ei ole. Et see hullu, või mitte vabandust, ring teid ei ole. Et see ring tee hullus ei ole jõudnud ja ka lamavaid politseinike ei ole. Ei ole Serbias lavamad politseinik, ei ole Albaanias ja ei ole ka Rumeenias muide, sest Rumeenia on ka selline, et kiirusekaamerad ei ole. Märgid on väljas, et kiirusekaamera tuleb, aga kiirusekaamerad on unustatud ostmata. Nii et ühesõnaga... Ennetav meede lihtsalt. Ennetav meede ja vaata siit on kui tulebki, mulle meeldib autoga sellepärast reisida, et lennukiga sa sõidad ühes suurlinnas teis, et ei saa sellest elustiilist nagu aru ja rahva mõtteviisist. Aga... autoga reisides näed nagu, mis on muutunud. Ja muide, tead, mis on Rumeenias veel muutunud. Et me oleme ka natuke usuteemad käsitlenud ja niimoodi. Riiklikult on tee äärtesse pandud, igale poole on suured ristid pandud, kus siis Jeesus Kristus on risti peal nagu niimoodi. Ja ma usun, et teeks sellepärast ka nii Poolat kui ka Rumeeniat tegelikult Jumal on hoidnud, et ütleme... Et ei ole ainult kaubanduskeskusi ehitatud. Kui suured need ristid on? Väga suured. Okei, siis väga suured. Muidu ma teisipidi mõtleksin, et need on need, kes on liikluses hukka saanud. Ei ole. Mälestusmärgid, et sinu eelnev juht siis sellega on nagu kallutatud, miks ei. Kiiruspiiranguid. Aga ma arvan, vaata siin, me Eestis loodetakse nagu selle peale, et politsei trafid. Et trafid ja aktsiisid hoiavad inimelu, aga seal ikka loodetakse Jeesus Kristuse peale rohkem nagu. Ja... Ma millegi pärast arvan, mul ei tekinud mitte ühtegi liiklusohtlik olukorda. Ma olen 10 aastat sõitnud ja mul ei ole välismaal olles mitte ühtegi liiklusohtlik olukorda, kuigi ma olen väga siukse terava sõidustiiliga ja mulle meeldib kiirust ületada, ma tunnistan ausalt ja nii edasi. Aga Eestis, isegi kui ma sõidan seaduse piires, on päris palju need liiklusohtlik olukordi. Nii et ei saa nagu ainult juttide tõmbamise ja trahvide ja riige sellega nagu seda asja nagu... Midagi on siin Eestis sõites halvasti küll, et no minul on ka 3 kiirustrahvi, mis praegu hetkel kehtivad ja... Ja trahvid, parkimistrahvid tõusid 2 korda. Ja. See nädal. Ja et palju õnne, head televaatajad. Aga no üldiselt mõtlen niimoodi, et ma ei ole ka kihutaja, aga... No aga ma rolli... Ma tunnen ennast nagu ahistatun autojuhina sellepärast, et ma tõesti tajun igal pool nekuraadi märke ja piiranguid. Ja kui ma sõidan Tartus ülikooli tänavat pidi, siis või mööda Kalevi tänavat isegi ma mõtlen, seal on võtta kõige ulemad ekstaasi tekitavad märgid või noh, sellised
tähised on need, kui on see display, kus on siis see number ja järgmisel hetkel tekib see nägu, on ju, et on siis smile, kas roheline, et sa sõidad ette nähtud kiirusega või siis on punane ja kuri, on ju. Ja siis ma kurat mõtlen, et ma sõidan mööda seda ülikooli tänavat nagu ütleme 25 kilometrit tunnis. Noh, siis on kuri nägu, siis on kuri nägu, see on 20. Siis ma mõtlen juba, noh, mida põrgut on ju, et tegelikult ma ei tee ju mitte midagi halba või, et noh, see kiirus, ärge nagu ruineerigi inimesi. Ei, no vaata, jah. Lihtsalt see nagu uudab tuju pahaks ja kogu aeg, igal hetkel sulle tuletatakse meelde, et sa oled halb. Päit, kaabakas. Sulud ette, millede vahel sa liigud ja siis on iga nurga peal on mingisugune korrigeeriv asi. Just nimelt, et hüpped, millest me oleme siin varem ka rääkinud ja Tartu linnas muidugi, ma ükskord mainisin, võibolla see ei tähele pannuta, aga tõesti peaks tegema saate. Eraldi saate. Ei, me teemegi. Kus me sõidame laivis ja me võtame need ristmikud, need valgusvoorid asjad. See on ikka kohutamise öösiti. Siin Tartus toimub vahepeal ja õhtuti. Pühapäev õhtul kell 7 kuskilt Suurekaare tänavalt Riia tänavale pööramine. No kurat punane tuli põleb. Lihtsalt istud ja ootad. No. Ja siis kui sa seda rikud, no, siis loomulikult jääd lubadest ilma. Eks? Aga no mitte ühtiga autot ei tule. Ja lihtsalt seisad ja see on see, mis ajab inimesi marru, närvi ja nagu Mannerheim kunagi ütles, et kui me räägime siin kaitsetahtest, eks ole, et ajalukku minnes, et siis sõnastus ei ole täpne, aga noh, tema mõte oli see, et kui tekib sõja olukord, siis rahvas kaitseb oma riiki iga hinna eest, kui see riik on seda väärt, kui see riik on nendega, ehk inimestega olnud nagu väärikas hea ja tekitanud selle tunde, et vot, see on see, mida me tahame hoida. Ma nüüd ei ütle, et ma püssi jaara, kui vaja on, aga tõtta öelda, noh, mingit asjade nimel vist aga ei viitsi pingutada. Ja see on nagu see valimiste teema, aga lõpuks, et kui me näeme järjevanu, kuidas see asi läheb aina, noh, ütleme ikka hullemaks siin valitsemise mõttes. Et noh, nüüd on uue koalitsiooni moodustamine, kuidas see läheb. Mulle tundub, et noh, sotsid tahavad vist kohti juurde saada. Vabandus, ma libisesin nüüd natuke reisijuutust eemale. Aga et sotsid tahavad kohti juurde saada valitsuses, noh, siis tõenäoliselt mis juhtub, et nagu kliimaministeerium loodi kunagi, noh, küllab siis tehakse nüüd mingisugune liiklusministeerium. Ei, no pigem tehakse mingisugune sõjaga seonduv. Sõjaministeerium. No näiteks, jah, mingi eriolukorra ministeerium või midagi, no nagu Venäjal olid sellised. Et luua ametkohti juurde. Et erasektor kukub, riigisektor täna, eks ole, palgad tõusevad, noh, nüüd hakatakse seal ka kärpima, aga et see riik on see, mis enam nagu ei tundu usutav. Et igast sellisest hetkest, kui uudisega lugeda, siis sellist nagu siiruste tõtte enam mina ei taju. Ei, ja vaata, kõik poliitikud ütlevad, ma ütlen sulle, ma ütlen, jah, televaatad teile ka, et pühalikult tõotan, et poliitikud muidu nagu ikka tõotavad, et küll me oleme Kaitseliidu liikmed ja küll me aarame relvane, et sina lubasid ka ikka, et äkki aarad nagu. No kui on vaja, siis ma teen. Mina tunnistan avalikult, ma ei ole Kaitseväe kohustuslane ja ma tunnistan avalikult, et tänase riigi tingimustes seda loodust ma armastan. Sinust ma pean lugu ja on võibolla mõned inimesed veel, kellest ma lugu pean, et kui sinu kallale tullakse ja nende inimeste peale, kellest ma lugu pean, ma haaran relva. Siis sa viskad tomatiga neid. Siis ma võtan tomatid ja pillun neid mädade tomatitega. Aga kui tullakse, ütleme, valitsuse kallale, tänase valitsuse kallale ja ütleme need, kes on peetinud, siis ma pühalikult tõotan, et ma istun niimoodi ja vaatan, kuidas neid kotitakse niimoodi, nagu nemad on kotinud meid ja teid ja sind ja mind. Head televaatajad. Nüüd oleks paslik lõpetada, aga meil on veel 15 minutit umbes rääkida. Aga ma räägis reisist veel. Räägi edasi. Vaata, kunagi siin mõni saade tagasi ma ju ütlesin seda, et vaata, kui maksusid tõstetakse, et siis peaks bürokraatias järgi andma. Ja see on jälle nüüd liiklusega seotud, sellepärast, ega mul muu bürokraatiaga väga kokkupuudet ei ole. Võibolla natuke ma vaatasin seekord nagu ütleme Kreekas, kuidas üks tuttav seal businessit ajas ja riigiasutustega suhtlesin edasi. Ma kõrvalt nagu nägin seda ja ma olen ju ise nende samad asjadega siin Eestis väga, väga palju kokku puutunud ja nagu öö ja päev. Aga ma alustaksin võibolla liiklusest, sest see puudutab ka ütleme siin kohalike valimisi natukene ja tegelikult see liikluse teema on laiendatav kogu riigi bürokraatiale ja kogu selle majanduse arengule. See on väga noh, võtme küsimusega teema. Eelmine aasta ma olin Thessalonikis, Kreekas. Parkimine oli ametlikult nagu keelatud isegi teatud kohtades ja kui sa võisid parkida, siis põhimõtteliselt tuli maksta selle eest. No nagu meil. Samamoodi olin see aasta ühes Ranniku linnas, Pärnu suuruses. Samamoodi parkimine keelatud teatud tundidel, noh magusatel päeva aegadel. Ja kui sa parkid, noh siis peaksid maksma ja kui ei maksa, siis teaks trahvi. Aga praktikas keegi seda ei rakenda. Praktikas keegi su trahvi ei tee. No ja siis vaata Tartus siin Eestis, kus ikka on jooned maha tõmmatud parkimiskohtadele ja inimene ei või nagu peab ainult olema siit maalt siia maani ja ise ei või midagi otsustada, täpselt joonte vahel, muidu saab jälle trahvi ja
mitte inimene, vaid loom juba pigem. Ja, juba ja siuke niimoodi. Robotloom. Ja. Vaksineeritud robotloom. Et vaat seal on nagu see, et sa pargid ja keegi sind ei puutu. Kuigi isegi seaduse järgi peaks. Aga noh, ta paneb niimoodi ühe silma kinni, eks ole. Ja miks see on hea? Maksud on Kreekas kõrged. Võibolla isegi tsuti kõrgemad kui meil, aga noh, järgmisest aastast see muutub, et ma arvan, et Eesti läheb nagu ette. Et vaata, ma ütlesin ka ju mõni saade tagasi, et kui on kõrged maksud, et mis teha, riigil on vaja raha, eks ole. Võibolla isegi mõtetud asju teha, nagu seal sõda rahastada ja nii edasi. Aga noh, nii, et ta otsustab maksusid tõsta, siis bürokraatiast tuleb järgi anda. Sest inimene peab saama teenida, ettevõtja, tavaline inimene peab saama teenida selle raha, et kõrged makse maksta. No ma siin tõin siukse uut reedilt näite, et siis peab puskarit laskma ajada ja võibolla mingisugust kanepit toota ja nii edasi. No ma ise ei poolta napsi võtmist ja ei alkoholismi ja ammugi mitte narkootikumid tarvimist. No see oli uut reedilt näide. Mm-hmm. Aga toomine tuleb nüüd Kreeka juurde tagasi, et inimestel lastakse tegutseda. Ega parkimine ei ole parkimise pärast. See on ju selle pärast, et linnas on ärid. Inimene, kas kohalik inimene või turist, ta tahab tulla autoga treppi sõita. No võime öelda, et oi, see pole rohe eesmärkide koos kõlas ja niimoodi. Aga fakt on nagu see, et kui majandus tahad, et toimib, siis inimesel peab olema mugav tulla äri juurde kohvikusse, hotelli, minu pärast kirjatarvete kauplusesse, ehituskauplus, kus iganes. Järelikult parkimine peab olema tasuta, meil Tartus ka siin peab olema tasuta, jooni ei tohi maas olla, sa võid igal pool parkita, kus sa tahad. Siis kesklinn elab. Vaat ma ütlesin, et viimane linn siin, kus ma käisin... Praegu vaadust jälle või vahele segama, aga kesklinna ju ei tahetagi enam, et elaks. Kesklinnast üritatakse autod välja tõrjuda, tegelikult see tõrjub ju kõik need ettevõtted välja. Muidugi, nii. Ja Tartu linnast rääkides siis... Töökohad viis, välja. No absoluutselt, ja 50 miljonit oleme me täna juba võlas. Nii. Tartu eelarve just, on võlas. Just nii. Ja turistid välja. Ja turistik ka. Nii. Aga kõita, kas turist tuleb Tartusse lõunakeskuse pärast? Ei ta kindlasti külastab seda. Ei, lätlane tuleb. Nii. No, aga okay. Ja lõunakeskus. Nii, okei, okay. Aga no siukene rahakam turist, kes võibolla siin hotellis tahaks ööbida ja linna ilu nautida ja ütlen, vana linna nautida. Aga kui vana linnast on ärid välja pekstud, inimesed välja pekstud, siis ju keegi hea korrast enam neid maju. Ka linn mitte, sest eelarve laekumised vähenevad. No sa ütlesid 50 miljoniga võlas, eks ole. Järelikult pole enam varsti seda ilu, mida vaadata. Ei ole seda elu. Sest noh, mina näiteks, olge maused, ega ma Kreekas sinna rannalinna ei oleks läinud, kui ainukene atraktsioon oleks olnud seal Kreeka variandis lõunakeskus või mingi ehituspood. Ma sellepärast ei lähe, ma lähen ikka sellepärast, et seal on mingi melu on ja inimesed ja muusika mängib. Muide oli väga ilus elav muusika, et meil tehakse autovabaduse puieste, pannakse, ütleme, autoomanikel nagu siis niimoodi, eks ole. Kohe tulevad sinna puud ka. Ja kohe puud ka ja tehakse põõsad ilused niimoodi. Aga elavat muusikat iga päev ei ole, et noh, vahel tehakse mõni kontsert, aga seal iga päev oli ilusti elav muusika ja rahvas istus välikohvikutes. Ma ei tea, kas seal nagu seda nõuti, et mingid registreerimistasud asjad, eks ole. Aga juba see on vale, et nõuti või nõutud, meie ei tohiks nõuda, sest iga üks peaks saama tänavale panna oma väikse letikese, võibolla vihmavarju sinna kohale, nii nagu 20-30 aastat olid ja müüa mida iganes. Vaat see oleks tegelikult äri. Ja ma näen nagu lõunariikides tegelikult see nii toimib. Kreeka, no, selleks on öeldud, et on meil turuplats. No, kus sa maksma pead jälle. No, aga vaata asi on selles, et selliste kefikute käest, noh, andke mulle andeks. Ja ma ise olen ka oma tomatitega see kefik nagu. Selliste kefikute käest ei ole mõte, et mingisugused tasusid võtta, sest see tomati tootmine või mingisugus kinga viksimine, see ei too sulle meeletud tulusid. Juba aastat tagasi oli juttu sellest, kuidas tädik, kes korjavad kuskil teeperveel müüvad, eks ole, kukeseen, noh, need peavad ka ju maksma maksu. No, võtta, see oli juba aastat tagasi teemaks. Sina nüüd räägid, Tartu linnas pea tänaval tahad tomateid müüa ja raha ei taha maksta. Muidugi maksad, aga vaata, võibolla on hoopis niimoodi. Aga asi on selles, et kui ma tomateid müün ja mul see enam vähem hästi läheb, ma saan oma kulud tasa. Ma maksan mingid maksud ära ja ma ei lähe ka käsi pikal kuskil sotsiaalosakonda küsima, et makske mulle üürid asjad kinni. Täna võib ka minna, kui sul ikka ei anta, sellepärast, et kui sul on, Eestis on vist ka veel niimoodi, et töötuks ennast registreerida ei saagi, kui sul on osa ühing registris. Kas ta teenib või ei teeni, midagi vahet ei ole. Mis ma lihtsalt töötuskindlust maksu maksan siis? Ei, no jah, aga sa ei saa ennast töötuks. Töötu abiraha sa ei saa. Töötukassa teenuseid või töö, kuidas see täna on uus nimetus, vahet ei ole. Aga nii on. Aga äkki Tartus ka või üldse ütleme Eestis siis see ettevõtluse väljasuuretamine täinibki kaugelt seda rohepöörde eesmärki. Ehk et Emajõe kuni näiteks Toomemäe esialgu sealt vahemikust võiks kõik hooned ja tänavad ja inimesed üldse ära kaduda. Noh, inimesed võivad siis käia, aga võiks olla looduspark hoopis tükkis, et sellepärast ongi see maksustamine ja kogu see linnaelu nii-öelda
kinni keerama. Nii, ja vaata, meil tahetakse. Et inimesi ära ajada lihtsalt. Ei, no see ongi niimoodi, jah. See ongi nii. Et on, see ei ole vandunud teoori, see ongi nii. Las kasvavad põõsad. Las kasvavad põõsad. Mm. Inimesi pole vaja, inimene teeb CO2. No, puu ei tee. Ei. Aga puu tarbib. Aga inimene on kurat elanud siin kauem kui need seadused ja need looduskaitseseadused ja kõik. Et, aga ometi on maakera kestnud. No nii on, ja. Nii on. Aga vaata nüüd edasi. Meil tahetakse sularahast lahti saada. Pangad võitlevad selle vastu ja nii edasi. Et, reklaami ka, et tulge arveldage ühisarveldustes ja astuge Tartu Hoiu-laenu ühistu liikmeks, et meie ei võitle selle vastu, meie ei võitle loomuliku elu vastu. Aga nüüd reklaami sekundid said läbi, et Kreeka on väga sularaha riik. Ja mida ma väike pankurina ütlen, et see on ainuke Euroopa Liidu liikmesriik, kus ma olen näinud, et panga automaadis võetakse veel lisa teenustasu sularaha väljavõtmise eest. Mm. Aga noh, pangad on ära tajunud selle, et nad võtavad, aga seal Eesti teenustasu on niigi. Hmm. Et, okay. Et mõjal on see niimoodi, et sa maksad Eestis teenustasu, aga Saksamaal näiteks veel juurde ei võeta või kuskil mõjal. Et Kreeka võtab veel oma poolt juurde. Ja miks? Sellepärast, et Kreeka ühiskond on orienteeritud sularahale. Ja valitsus ei ole seda kuidagi peetinud, see on normaalne. Isegi notarid, ma nägin seal mu sõber toimetas, isegi notarid pilgutavad silma, ütlevad niimoodi, et no, sa saad ju aru. Ja, sobib ka nii. Ja sobib ka nii. Ja seal on mingisugust ametnikud ja kes teenused pakuvad, ütlevad niimoodi, et noh, üks hind on nagu see, aga kui sa tahad 24% rohkem maksta, kui ei taha, noh, et siis käi ära ja no, sularaha automaadi juures ja maksa ära. Nii et ametlik hinnatasi on väiksem Kreekas, noh, tegelikult tuleb ikka maksta kõikide asjade eest, aga fakt on see, et ka see sularahaga arveldamise lubamine näitab seda, et bürokraatias on järgi antud. Et ei ole seal mingid meeletud rahapesureeglid ja asjad. Ja. No muidu, kui sa mingist suuri miljoni tehingud teed, siis sa seda sularahaga loomulikult ei tea. Ma räägingi väiksest liht inimesest ja liht väike ettevõtjast, kes tahab oma asju nagu korda saada. Ja võtta kolmas asi on ka, et ma võibolla täna ei jõua nagu rääkida, võibolla peaks hoopis eri saate nagu tegema, kus siin natuke analüüsida neid asju. Aga Eestit nimetatakse e-riigiks. Aga minul on jäänud mulje, et e-riigiga on nagu niimoodi, et samm siia ja samm sinna. On maha laskmine ja sa liigud ühe formulaari juures, mille sa ära teed, aga siis AI avastab, et seal on ikkagi puudusi ja ei ole päris niimoodi nagu seadus ette näeb ja riik ette näeb ja kuidas keegi ametnik on nagu tõlgendanud. Ja siis sul tuleb trahvihoiatusmäärus ja sunni rahad, nii kaua kui sa korda teed asjad, aga korda sa saa teha. Ma siin räägin näiteks Euroopa Liidu teenuste vabast liikumisest, kus näiteks arhitekti teenus, ühe joone paperi peal tõmbamine ja ma ei liialda nagu see kanalisatsiooni joone paperi peal tõmbamine võib maksta sul mitu tuhat eurot, mis ütlen 5 aastat tagasi, kui arhitekt oli rohkem enne, kui see arhitekti reform tehti, kus tegelikult uued kutsestandardid kehtestati ja vanadelt habemega arhitektilt kutseload ära võeti ja jäid noored poisid, piltlikult öeldes tüdrukud, siis toimetama ja hinnad tõusid hetkega nagu 3 korda. Ja Lätis sa võtta arhitekti ei saa ja ka audiitorit ei saa võtta või Saksamaalt või ütleme Hispaaniast, kuigi Euroopa Liidu teenust vabaliikumise printsiibergi sa peaksid saama, aga sa ei saa, sellepärast, et ei ole registris, ütleme Hispaania advokaadil seda Eesti tegevusloa numbrit. Ja et noh, tegelikult rikutakse, aga noh, kuna rikkumine on nii massiline, ega kes see tavalise inimese kraaksumist nagu kuuleb. Ja siis sa maksadki eestlasena rõõmsalt nagu siin ja Kreekas sa ka maksad. Aga Kreekas saad sa paperi kätte ja saad sa lahenduse. Aga Eestis sa maksad ja siis sul öeldakse niimoodi, aga seda dokumenti on ka vaja. Ja siis sa saad selle dokumenti, lähed esitad ja siis öeldakse, et aga no tegelikult on veel seda ka vaja. Vaat, mul oli transportiametiga. Ma olen aasta aega või noh, meie seltskond on aasta aega nagu toimetanud. Ja üks riigi, me oleme arendanud valmis, siis ütleme, teed tänavad ja nad lõikuvad või ristuvad riigi teega ja on vaja see lõikumiskoht üle anda. Ja vaata, projektis kunagi sai ette nähtud kraavi tegemine, aga kuna see kraav ei alga ega lõppe kuskilt, siis suusõnaliselt sai see transportiameti mingi tegelasega omal kokku lepitud, me seda kraavi ei tee. Ja vahepeal lisaks tegi siis ka elektrilevi tõmbas seal kraavi listi nagu maa alt läbi oma juhtmed. Et kui see kraav teha, siis need juhtmed tuleksid ilusti maa peale välja ja see oleks inetu ja ei oleks turvaline nii edasi. Aga vaata nüüd, kui läks nagu selle lõpliku loa taotlemiseks, siis transportiamet on seda asja aasta aega niimoodi veeretanud, et tehke ka kraav ka nagu. Projekt näeb ette, meie ei saa midagi teha. Et käis kohalik juht ka üle vaatamas seal, et ei noh, asi kõik imbub ära vesi maasse, aga noh, projekt näeb ette, et kraavi on vaja, et mina ei ole ekspert, mina ei saa otsustada.
mõtlesin, kuidas siis saaks nagu niimoodi, et transportiamat pakkus välja, et aga tellige ekspertiis. Mm-hmm. Et noh, siis ei pea projekti muutma. Ja vaata põhjus, mis me projekti muuta ei saa. Aasta aega projekteerija ei võta toru. Mm. Ei võta toru, lihtsalt ei võta toru, midagi teha ei ole, peksta ka ei saa, sundida ei saa. No sa tera ettevõtt, sa ei peagi tööd tegema, kui sa ei taha. Et, ja keegi teine arhitekt ei taha teise joonise pealt seda ühte joont ära kustutada seda kraavi, eks ole. No ja siis olemegi transportiametiga seal vaielnud. Ja transportiamet just ütles, et nagu tehke siis ekspertiis. Mm. Et nagu siis ei pea nagu tegema seda. Aga see oli suusõnaliselt muidugi jällegi. Tegime ekspertiisi ära, maksime kõvasti tuhandetega eksperdile, et ta ikka ütleks seda, et jah, et ikka vesi imbub ära ja hindaks seda niimoodi. Et mina olen ju piisavalt loll ja transportiamet on ka piisavalt loll, ta ise ei saa hinnata seda. Ja esitsime transportiametile ekspertiisi, ütlesime, kas nüüd on siis kõik, kas nüüd annate loa. Ja siis üks neiukene ütles seal niimoodi, et väga hea, et ekspertiis esitsite. Nüüd tõmake veel projekti pealt siis seal kraavaga maha. Tagamise jutt oligi ju sellest, et kui me ekspertiisi teeme, et siis pole projekti vaja muuta. Ei noh, niimoodi, et kellega see kokkuleppe oli, võtsime direktoriga. Ei noh, direktor tuleb kuu aja pärast nagu puhkuselt, eks ta siis vaatab üle selle. Nii et olemegi punkti saa jälle tagasi ja saba lahti nokk kinni. Võt, Madis ja Mattiad televaatajad, et see on meie armas Eesti riik ja meie armas Eesti rahvas. Ja tegelikult me olemegi, nagu me siin alguses või mina siin alguses oma üks hüpoteesi välja ütlesime, et küsimus ei ole mitte halvas valitsuses. Küsimus on halvas rahvas. Meie rahvas on halvaks läinud, hallitama läinud. Jah. Ärge teie olge hallitanud ja katsume meie ka siin stuudios, et me ei ära ei hallita, et katsume ikka värsked püsida. Ja... Vist ikka tuleks siis Inese laulu mängida siia saate lõppu. Et kõik, mis sa teed, teed sa ise endale. Et see kaugelt kõik, mis me kurja teeme teistele, tuleb ikkagi ringiga ju tagasi ja mitmekordselt. Eks me võib-olla olemegi selle oma sapi ja selle kurjuse ringis kinni. Et me oleme ikkagi õelad teinedesi vastu. Hoolimatud ja siuksed... Ikka kiuslikud vist, jah? Kiuslikud, jah. Ja püüame ikkagi niimoodi, et laulupeo ajal oleme eestlased, aga pärast laulupidu... Kuule, laulupeo lauldi ka vähem kui genialistide viimasel kontserdil, nii et laulupidu ei ole ka enam see, mis rahva rõkkama lööb, vaid genialistide viimane kontsert oli kõva, kes käis see teab. Et seal ikka rahvas ürgas. Seal oli vabadus ja seal oli... Võt, artist oskab luua rahvale kohe sellise... Õige meelsuse ja see oli ikka tõsine pidu. Aga võtta, miks meil ei ole siis sellised poliitikud artiste, kes suudaks rahva pärast oma vale poliitika ja vale mõtteviisi vastu? Ja muide, ma isegi üritasin sinuga kunagi seda teemat ka arendada, aga et, vaata, täna ei olegi need suuri kõnemehi enam sellised ilusaid, kes tulevad ja kütavadki rahvasteks. Vaata, prantslastel on nüüd tõusmas uus jõud. Seal on väga ohtlik võib-olla mõneti nii-öelda demokraatiale. Et seal on ikka väga valjuhäälsed uued inimesed eesotsas. Le Pen muide näed läks prokuratuuriga uurimise alla, et rahade väär kasutamine kunagine. Nii et ikkagi see masinavärk töötab. See, no, nagu meilgi saab. Kes meil siin kõik olnud vastu, on? Vastu hääled tõmmatakse ikkagi jõuga lõpuks. Et seadused kirjutatakse vastavaks ja leitakse see moodus. Aga meil ei ole Eesti rahva hulgas enam või meie juhtid hulgas sellised inimesed, kes väga viitsid. Need, kes suudaksid, need ei viitsi, need ei taha. Tähendab, on. Aga nad rahvas ei lase esile tõusta ja teine asi on ka meedia ja valitsus oma nende prokuratuurid ja asjadega ei luba ka seda. Igistatakse kohe kinni. Noh, meiegi siin sinuga ju tegelikult räägime ja meie saated on kiidetud. Aga muidugi Ivo Linna ütles kunagi karda kiitust nagu laitust, nii et ärme väga ängsi teid ärge lähe ärge kiitke. Et ärge kiitke, parem tegutsege nagu, eks ole. Ja. Tegutsege, tulge kaasa ja tegutsege ja viime need asjad ellu. Mida ei, meie ei tee selle saadet kindlasti kiituse pärast, ei, oma promo või noh, pigem on see lihtsalt kuidagi ellu kutsutud Andro sellisest initsiatiivist, aga noh, minul on olemas need tehnilised võimalused platformid. Et ongi revolutsiooniline situatsioon, et üks tahtis ja teine sai. Teine ka tahab. Teine sai võimaldada ja tahab ka. Ja. Et ju tegelikult on tore, et, aga ma ei teagi, mis on see... Need head näited tegelikult praegu sinu reisilt ongi mõtlema panevad ja see ongi parem kui kiruda seda hetkeolukorda meil siin Eestis siseriiklikul tasemel, sest need näited ongi tegelikult need õiged näited, millede poole me võiksime ju kõik ise oma riigi loomisel ka pürgida, et aga noh, paraku on, et selle kodaniku jõud ikkagi meie rahvastik on nii väikene, et vaat Poolas, kui sa lähed valitsejana võib-olla rahva vastu kätt tõstma, hakkad mingisuguseid ebapopulaarseid otsuseid väga peale suruma, no siis see rahva mass, sa kardad seda juba eos. Et kui tõuseb, siis seda enam ei peata. Aga Eestis on ju lihtne, et kui sa siin hakkad mingisugust
mitte väga populaarset ideed edendama, arendama, ega siis sinna riigikogu on, et tuleb võibolla 20-300 inimest, see on maksimum. Ja sa ju tead. See on, see on... Ja need samad hullud, kes kogu ja need samad hullud ja neid on võimalik ära saata sealt tänaste seadustega aina enam, sest et politseile, turvafirmadele kõigile ju antakse juba võrdselt õigus, õigusi juurde. Jah. Nii et sellise rahva peatõstmise oht siin Eestis valitsuse või mingisugustel, noh, ütleme, rumalate mõtete otsuste vastu on täitsa elimineeritud. Ja seda tõenäoliselt tehakse aina edasi. Aga see on ka rahva enda heaks kiitmises. Võib-olla lõpetuseks ma ütlen ühe näite veel reisilt. Mul oli hea meel, südamest hea meel, ma ei olnud mitu aastat nagu Rumeeniasse sattunud ja ma südames kartsin, et Rumeenias ei ole enam neid einarõukusid või einasaadusid. Et on üle mindud nii nagu meil ja mujal Euroopa Liidus nendele einapallidele, mida traktorid teevad. Ja tead, mul langes kivi südamelt ära, kui ma Rumeeniast järjekordselt läbi sõitsin ja nägin, et inimesed teevad vikatiga heina, traktorid on muidugi ka, aga tehakse ka vikatiga, nii nagu 10 aastat tagasi. Ja on eina saod, eina rõugud ja neid on väga palju, need ei ole mõeldi üksikud niimoodi, et Kihnu saare peal on mingisugust pärandit toitud ja natukene pandud, vaid üle kogu riigi nii et ma ütleksin sellega, et Rumeenia rahval on tulevikku et võib olla ühe jalaga Euroopa Liidus ja tehnilise progressiga, toodavad ju erinevalt meist, meie ei tooda autosid nemad toodavad taatsiaid ja natukene Renaultid nii et on kõva tööstusmaa Rumeenia aga samas teevad ka traditsioonilist elu iga väikse majapidamise hoovi peal on lehmakesed, meil ei ole enam. No ja mis sa nüüd selle jutuga saavutasid? Ja ma tahan öelda, et Eesti traktorimüüjad hakkavad Rumeeniasse traktorid müüma ja rõugud kaovad. Ma tahan öelda seda, et inimene ise on süüdi. Inimene ise on süüdi, et ta loobub oma traditsioonilisest tegevusest, läheb kaasa tehnilise progressiga ülemäära. Ei, no kuule, ja siis ja lõpuks tagasi teed enam ei ole. No, normaalne ka mõnet, et ega sa hommikul kohvi vette enam ei viitsi lõkke veel keeta, ikka võtad kiirkeedu kannu, eks, aga vaata, hea oleks, kui oskus olemas oleks ikkagi lõkke veel keeta, et kui elekter ära läheb, nagu siis oled niimoodi, et noh, läheb sotsiaalmaja, et kus see... Lähme proovime kohe, kumb meist lõkkega hakkama saab, ma arvan, et mõlemad saame hakkama, aga meie lapsed, ma arvan, et enam väga ei tee, kõrvetavad näppe kõvasti, aga... Kui rääkida nüüd? Mina olen mõnele noorele inimesele, need ei ole minu oma lapsed, ma olen tiku tõmmimist õpetanud ja see ei olnud niimoodi kerge, et ta ühe minutiga selgeks sai, et oli kohe irm oli ja ühesõnaga. See on kaua topsi käes hoidi see niimoodi umbuskikult vaatas. See õpetus kestis mitu kuud. Noh, tõesti. Nii et ühesõnaga, see ei ole kerge. Inimesele õpetus. Inimesele, ikka inimesele. Sa tõid vist looma ka kaasa, ma mäletan. Ma arvan, et loom oles kiiremini hakkama saanud. Aff näiteks. Ei no affa. No aga ega midagi, kell on nüüd jälle saanud täpselt nii palju, et meil on aeg lõpetada, aga eks... Keerasime vindimist üle jälle. No seda siis vaatajad pärast kommentaariumis kirjutavad. Et aga aitäh teile selle aja eest ja kuulmise nägemiseni.